Hi, it's Balik from Avenue. Mungkin kalian aneh kenapa gue sendiri di sini. Ya, ini adalah video pertama gue ngelakuin video sendiri. So, I'm really nervous right now. Jadi hari ini itu adalah jadwalnya kita shoot video buat next konten kita. Beberapa hari yang lalu gue tiba-tiba muncul crazy thoughts in my head karena kayak sebelum kita mulai shoot video, gue bakal nge-prank dulu mereka. Gue nggak tahu ya karena gue nggak pernah ngelakuin prank sebelumnya, jadi I'm really nervous right now. Jadi dari tadi pagi gue kayak acting batuk gitu di depan Cinta. Aku dari kemarin batuk-batuk wae. Kemarin juga gue udah nyari produk ini. Ini adalah taram, fake blood. Jadi gue udah beli produk ini di Shopee beberapa hari yang lalu. Jadi gue bakalan prank kayak gue batuk berdarah. Gak tahu sih apakah ini bakal works atau enggak, tapi kita lihat aja reaksi mereka. Oke, karena gue kira bakal works sih, karena mereka mikirnya gue nggak mungkin gitu loh bikin prank kayak gini. Kayak oke, let's try aja. Oke, let's go to the prank video. Wundu gak? Wundu ada tuh. Detek. Biar pas. Mau di. Sama kayak miring ke kanan dikit. Lihat deh. Coba benerin. Udah. Udah. Oh, udah dipencet? Oh, udah. Udah. Gimana sih aku tuh gini? Gini. Halo, we are Avenue. Guys, we are back. Back in a whistle blow. Oke, sebelum kita mulai, gimana puasa kalian? Apakah lancar? Apakah sudah ada yang batal? Apakah B aja gitu kan? B aja ya karena garing. Pasti sebenarnya gitu. Cuma kita harus tetap menjalankan ibadah puasa kita, oke? Dan tetap Ya, di YouTube. Bagi yang menjalankan ya. bagi yang menjalankan. Jadi kayak misalnya satu-satu nih ya. Aku kasih pertanyaan, nah di antara mereka tuh siapa yang bisa jawab pertanyaan aku, tapi kalau yang Bentar, kita membawa tisu. di mana nih? Kamu ini batuk-batuk terus. Mana nih sini? Kamu udah siap, Beng, pertanyaan Cin? Pertanyaan enggak tahu. Guys, sini ada minion. Are you ready? Ready? Kamu minum dulu tuh. Pengen. Nah, guys, jadi Sok dari tepung-tepungan itu. Jadi di sini kita tuh bakal main games. Jadi gamesnya tuh kayak misalnya salah satu dari kita tuh bakal kasih pertanyaan nih. Nah nanti tuh kayak kan sesuai sama gamenya, you know us. Kenapa? Dari kapan tuh? Udah cuma prank. Sulai kamu banget. Kamu gak lucu banget. Gak lucu, kamu. Udah ya kamu. Kok keras? Guys. Iya gak tau, prank gak lucu. Yeay, berhasil. Bentar make up-nya. Kayak pernah. Aduh maaf. Kayak gue bingung gitu lah. Serius gitu. Serius ini terjadi. Oke, jadi segitu aja prank dari gue. Gue berhasil guys bikin mereka berdua nangis. Berarti Gila tandanya banget. mereka benar-benar sayang sama gue. Terus tadi gue buat apa?
Jadi segitu aja. Don't forget to give this video a big thumbs up. Don't forget to subscribe and hit the notification bell. Okay, thank you. See you on the next video. Bye.